Salom horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pehamo maringanan, tangiang nami tok mahamu di bagasan hai pason, dohot pangaramotion itu hata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni itu hata, jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di minggu pasiahod dong Trinitatis di tanggal 2 Agustus 2026. Ima hatan itu hata natar surat di buku Joshua di bidu 20 sada ayat 40 rodi ayat 45 dohot topik ni minggu saya nasau do na pinarbagani Jehovah. Semua janji Tuhan dipenuhi. Hujahama dihita songonoma di dok hatani itu hata. Jadi di lehot Jehovah tuhalak Israel sadok tanui na niwarihonna lehonon na tu opu nasida. Gabe di papatu nasida tanui laos maringat disi. Dungi di pasonang Jehovah manasida humaliang hobartu saluhut na niwarihon na tu opu nasida. Jaladang manahan musuh nasida nanggosada maradopon nasida. Di pasah Jehovah do luhut musuh nasida tu tangan nasida. Dangadong tertading nanggosada sian saluhut hata nadenggan akana pinabuani Jehovah tu pinoparni Israel tung luhut nado ro. Ima hatani tu hata. Dangadok tertading nanggosada sian saluhut hata nadinggan akana pinabuan ni Jehovah tu pinopar ni Israel. Tung luhut nadoro. Molo di hata Indonesia didok dari segala yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada kaum Israel tidak ada yang tidak dipenuhi, semuanya terpenuhi. Ima didok di ayat na parpudi siatur puktai di ayat 45. Jalasian ayat ima di bahen topik ni minggu tay na madok say nasau do na pinarbaga ni Jehovah. Semua janji Tuhan dipenuhi. Bahasa bui songoni. Mengapa semua janji Tuhan dipenuhi? Bahasa bui saud na pinarbaga-baga ni Jehovah. Tutu na parjulu dohonot tama ala miad do tuhatai di hatana. Na paduahon ala di imot tuhatai do nanidok na. Nang penaung martaon, nang penaung marpuluh tahun, bahkan nang pe nang berabad-abad. Anggo hita jolma do jangankan satao nate, saminggu pe ngaulo lupa. Jangankan seminggu, sadari 2 hari pe ngau lupa rupani. Ayah hatahe innai bana. Beda do tu hita jolma. Anggo hita dang niang hita di hatata. Idua sasipata dang margugu hatatai. Hira naswadong huaso ni hatatai. Aladang miak kita di hatatai. Jadi olo do nanidok niak kena tuai rupani manang di hata ni buku detai asal puas hata inna. Jala juk do hita lupa tunatadok. Ia sui mungkin dipalupa-lupa. Dangadok kudok songoni ninna rupani mangapini dirina. Hape jelas-jelas do dibegedongan nai ibana do madok songoni. Alai barani do ibana mangapini dirina. Dangadok kudok songoni. Jala holat tu hita jolma do didok parjaji koling hate. Nang binoto rupani basa gabi didok parjaji koling. Nah yado noek kalak kolingon marjaji. Hapedang di gohi jaji nai. Gabi arong istilah parjaji koling. Dosongon na kampanye. Anggo ditiki kampanye. Soi nama lantang ni suarana madok molo dipilih tamuang jala molo terpilih tahu gaduan ingot tamuma dangadong bena pogos di 2 tahun hapuson namain
Danga dong be sekolah na berbayar, gratis nama sude bayenon. Danga dong be SPP, doho takkan nomor 2 mutusi. Ninna rupani meyakinkan sude aka pemilihi masyarakati. Jalan na mangihut, sude aka dalan nomor lubang-lubang di luar tahun padus-dusun namai, tibunon namai, aspalon namai ninna. Jala songon nuaing na tabigi na agak ramior rupani MBG makan gratis jala bergiji muse. Jala heran na ate porsia do hita disi atik pe sai songonido di padok menjelang pemilihan ni. Tak sehali 2 kali. Jala na kemudian na paling kecewa dia kejajion laus hita sadiri do. Ai ketika ditagi rupani jajinai babarani do nau kudul di hudulan neman dok. Ada ngadok kudok kosong ni. Ninna laho mangapini dirina. Taringot na majoya kamang doho tamu ina nami. Nian daktar patudo sita tu hatai tu hita. Alai songoni majolma. Dang mian ibana di hatana. Jala juk do ibana lupa di hatana. Tutu gawe lupa ma ibana diaka jajina. Murado hita marjaji jala segampangido hita muse mengingkari janji. Arong do sada duli-duli na marjaji tu halekna. Buhama rupani asa olo inon halek naon sauti ibana. Ido ibana ma hasian molo sauti tahaduan danglo jaho bainoku. Maka tidur doho inna ibana. Batu tua tong lampos rohani itu ani mabigi inon hatani sibayoon. Pasma say songon hatani dei dido ibana tuk soholo aso itu diagwarsak tuk soholo aso itu sa itu matangis asara mekel hita na 2 inebana. Hapeduk saut na sida ahado namasa holan hadu sudi ulaon na holan na mangarsahi holan na patangis-tangison itu ani kayak na bahagia hien ibana mulubui tangis di bain ibana itu ani. Alai yang go hatana jajina sebelumna soina matabona bigio. Habe ibana do na jujud mangarsahi itu ani. Jala mabay status na pedia ka media sosiali soina matabona jahaon. Hidupku tanpa kehadiranmu ibarat malam tanpa bintangin. Aka pengalaman-pengalaman si songonoma akamang dohot tamuinang nama baik kita maol maka porsiai sasahalak. Arak siha porsia ni holak kata dui. Namar hata manggang dui ninna rupani. Anggo tu hatai dak songoni dak parjaji kuling tu hatai. Dak songo jolma tu hatai. Sudi na pinarbaga-baga ni debata dipatulus atik pe margati aka partikian berganti musim berganti zaman dakya mere tu hatai sian aka naung pinarbaga-bagana tu bangsona sian najulu satu partikianon. Hawa kadongan molo didok baga-baga manang jaji berarti si paimau do peyate. Bui dui tiburo, jala bui dui agak lumambat, manang lumemba. Guarrape baga-baga, guarrape jaji rupani. Dusongon bangso Israel, nama jalo baga-baga ni debata, marhite-hite opuna sida si Abraham. Dak 1 tahun, dang 2 tahun, dang 3 tahun. Dak 10 tahun, bahkan 100 tahun. Ipe asa tulus na pinarbaga ni debatai. Dangdung didok debata tu si Abraham bahenok kumaho gabe bangso nabulu ninna langsung seketikai gabe mami terjadi tahu. Berproses doi seiring berjalannya
waktu. Bahkan sipata ala nililingna olodo gabe menuntut bangsoi sadirit pun lupa tu hatai. Di baga-baga ho debatado tu hala Israel marhite opuna sida si Abraham si Ishak doho si Jakob gabe bangso na bulun na sida. Na lehonon na tano Kanaan gabe inganan na sida. Gabe bangso na pinilit ni Jehovah na sida umat pilihan. Alai dang seketikai mamitor jadi na pinarbaga ni Jehovah. Bahkan molotajaha di Bibel tai laho menuju hasisikop manang penggenapan ni bagai-bagai sipata ikon dibolus nasida dope maragam aka namasa suka duka dibolus nasida jalatajaha doi macai takas di Bibeli sanga do gabe hatuban nasida di tano Misir jala pola ikon mardalan nasida di parhorsihani lebih hurang 40 tahun ipe asasahat nasida tu tano bagai-bagai tang naswadong dalan pintas dalan najonok si dalan nasida mungkin molo di dalan nasida si dalan najonoki dak pola 1 tahun alai ikon pola do nasida 40 tahun di parhorsihani jadi satu generasi mereka berjalan alanido generasi kedua nama nasahat tu tano Kanaan. Ali kosongoni do nasida asasahat tu Kanaan. Dia dopi nasida dopi akaporang maraloh nakabangso na gumugo sian nasida dohot aka rintangan na asing dope. Alai nak pesongoni tang lupa Tuhani dia kada pinarbagana tu bangso Israel. Jala marhite turpukon taida disi satu persatu bagai-bagai dipatulus di pasaut tu hatai. Jadi molo tajaha muse natulu ayati nagabe turpu jamita dihita di bagasan mingguon pinomat adong medua baga-baga ni debata na dipatulus tu bangsoi na dapot tita di bagasa turpukon. Na perjulu saut saha nasida tu tano Kanaan naung liling diwarihon marhite opu nasida si Abraham. Ido natajaha di ayat 47. Saut saha nasida tu tano Kanaani. Jalan apa dua hon dak kolat di patarubuti nasida tu tano Kanaani. Dijamini Jehovah do keamanan nasida hasonangan nasida. Jadi molo tajaha nak kiningan di ayat 40 dilehon hasonangan di nasida diluati di papatu akamusu nasida. Ima junwaing nabui taida di baga saturpukon baga-baga ni debata na dipatulus tu halak Israel. Hamua kadongan laos keyakinan nido nuaing nanaing dohonon na tuhita di bagasan partikianon say nasau do na pinarbaga ni Jehovah di bagasan nguluta. Dada holat tu bangso Israel be baga-bagai dipatulus saha donang tuhita. Alani ikon benget dohita. Ikos sabar dohita. Isarani na paimahon parbueni suasuanan natasuani. Molodak sabar olodo dirabasate. Jadi akahalak na sabar molo dipabalik hata sabari gabi dirabas sonido rupani. Pisang sitabar dibuat sian porsea. Akahalak na sabar baydun na hasea. Adong baga-baga ni debata nasopi nasaut na dope tuho, nasopi nasaut na dope tuhita, molo adong taingok ma dada na lupa tuhata disi. Dada naso satia tuhatai disi, dada naso diingot tuhani hita, dang parjaji koling tuhatai. Taingok ma cepat atau lambat semua janji Tuhan akan dipenuhi. Moloho boha arung do baga-bagam tu Tuhani boha nunga digohihoi sotung dipalupa-lupa ate Tuhan maha mengingat taingoti
Ala nililing na ati bohado gabe di dok dang diingot Tuhani be ninna rupani. Taingok ma Tuhan tai diingot do aka na tabaga-baga waktu ibana. Unak songon parhata manggangia te. Jadi di berita hom marupani majakit harabir mainna parhata manggangon. Ai terkenal lo ibana parhata manggang di luati. Majakit harabir maibana. Jadi duksahat ibana dipusuni harabiri mamitor mangulus mainna alugu na macai gugu di dok rohana namuruk do Tuhan itu ibana ala so dibayar dobe guguat tahunna di gereja merasa ibana rupani namuruk bape Tuhanon na rohani ibana hapi ngatibu ibana dipucuni harabiri Roma ibana madok asima roham diau Tuhan asima roham diau pardoson na ibana palua ma ausian parmaranon. Jadi horoha ala ni gogonia lugui mangulus basahira na di lua-lua hom ma ibana buti rab dohot bonani harabiri. Asima roham diau pardosa Tuhan na ibana. Molo maranak korboki huliape sada bayar ni guguat tauki. Ima dido ibana. Jadi memang hola dido ibana songoni ba moru do guguni pangulus ni alugui. Duk songoni nange-nange me ibana turu tutoru. Dunga tardito ngatonga roma ibana muse madok. Unang matuhan anak ni horboki. Anak ni pinahakima inna ibana. Hola dido ibana songoni ba lamor tong. Guguni alugui mangulus. Jala dung lam jonok ibana. Tutano tanga pala dau birupani horoha dung lam moru guguni alugui nange-nange do ibana turu buti ngalam jonok be ibana. Tutano dido ibana mamuse. Tutuhani sorry majo Tuhan ne ibana. Unang ma anak ni pinahakiate jabbekima ninna ibana. Hola dido ibana songoni botul-botul so alugui. Dangadong be. Hirana tol-tol mabuti bonani harabiri. Hola songoni situasi i manibung me ibana. Tutano lasiem marohana. Sahirana melua botul-botul me ibana. Sian parmaraani. Duk sahat ibana ditanui ruhpani. Dido ibana matutuhani. Sorry majo Tuhan. Sudah mahulia jabekin nebana. Aina ingro hule-hulei marsogut. Moliate madiho Tuhan disude dengan dibasam. Boya umaluasian parmaranon in nebana. Itor neng mariketi nebana. Hape holat dido ibana songoni. Pitor topu mamadik-dik. Sada perbueni harabiri sian gijang. Pasona tu ulunei malotok marupani tu ulunei holan hona ulunei itu roma ibana madok jora mau Tuhan huleo pe anak ni horboki ninna ibana ma laho manggohi jajina manang padanna hati pe sasitong na datu ngadong horbona ima jo taringot tu aka parhata manggangiate. Olo dora saya dok si songoni anggo hatana soina marpani tabona bigion songon natado digijangi nakiningan alai daholan hata sabing dwe hola jaji buti dwe holan baga-baga buti dwe datung nian ibana di baga-baga nai imana nidok na parhata manggang parjaji koling jadi sotuk tabahen songoni tutuhane taingok ma janji adalah hutang. Molo utang doi ba tabayar tong utak taate. Anggo tu hatai digohi do sude baga-baga na tuhita. Jala molo adong dope tahilala baga-baga ni Tuhani nasosahat tuhita posrohata porsea hita sabar hita bengeton roham pasahaton na doi ditikina.
Amen. Martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan, dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may asa di parbiho katami parbuin na denggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.